Mesdames et messieurs, vous écoutez une production Ricky Lux. Ricky Lux. Mesdames et messieurs,